Matthai Thawngṭha dal 27nak. Jesuh cu Pilat hmaiah an chuahpi. Zingkate ah tlangbawi upa pawl vialte hna le Judah upa hna cu an i pum i Jesuh thahnak ding khua an khang. Cikcin in an khih i an hei kalpi i mangki bawi Pilat sinah khan an pek. Judas thihnak. Jesuh a leitu Judas nih khan Jesuh cu thah awkah sual an phawt ti kha a hngalh tikah a sualnak kha aa ngaihchih i ngun tangka 30 kha aa lak i tlangbawi upa pawl le Judah upa hna kha a va pek ṭhan hna. A sual lomi thihnak ka phakter kha ka sual, tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih nih cun an rak thawh i, Cucu kan zeidah a poi? Nangmah nih naa tuahnak in va tuah ko, tiah an rak leh. Judas nih tangka cu hmunthiang cungah khan a vun hlonh i a kaltak, cun a chuak i a vaa awk. Tlangbawi upa hna nih cun tangka cu an char i, Hi tangka hi thisen man tangka a si, cucaah biakinn tangka chiahnak i chiah ve cu kan phung he aa ralchan, tiah a ti. An i ceih dih hnuah tangka cun umser lo timi cawknak ah khan an hman i cu lo cu ramdang mi hna thlanmual ah a cang. Cu nih cun thisen lo timi sullam kha a fianter i cu hmun cu nihin ni tiang hin thisen lo ti cun auh a si. Cuticun profet Jeremiah nih a rak chimmi kha a hung tling. A chimmi cu Israel mi hna nih cu pa man cu cuzat in siseh tiah an khiahmi ngun tangka 30 kha an i lak i umsertu lo cawknak ah khan Bawipa nih a ka fial bangin an hman ti hi a si. Pilat nih Jesuh bia a hal. Mangki bawi hmaiah cun Jesuh cu a dir i mangki bawipa nih cun, Judah siangpahrang cu na si maw? tiah a hal. Na chim ko cu ta, tiah Jesuh nih a leh. Tlangbawi upa pawl le Judah upa hna nih sual an puhmi tu cu zeihmanh a let hna lo. Cucaah Pilat nih cun a thawh i, Sual an in puhmi vialte hi na thei lo maw? tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let duh lo i mangki bawipa cu a khuaruah a har ngaingai. Jesuh thah awk bia an khiah. Lanhtak Puai caan ah hin mangki bawipa nih cun mizapi nih chuak seh tiah an duhmi thongtla pakhat kha a chuakpiak tawn hna. Cu caan ah cun thongtla pakhat zapi nih an hngalh ngaimi a um i a min cu Jesuh Barabbas a si. Cucaah mizapi cu an hun i pumh tikah khan Pilat nih cun, Jesuh Barabbas le Jesuh Messiah ah hin aho deuh hi dah in chuahpiak hna ning law nan duh, tiah a hal hna. Pilat nih khan Jesuh ka kut chung i an ka pek hi an nahchuah caah a si ti kha fiang tein a hngalh. Pilat cu biaceihnak khaan chung i a ṭhut lioah khan a nupi nih bia a hun cah i, Kha mipa sualnak zeihmanh a tuah lomi kha zeitihmanh in rak ti hlah, zeicahtiah zahan ah ka mang in kha pa ruangah khan sifahnak tampi ka in, tiah a ti. Tlangbawi upa pawl le upa hna nih khan mizapi cu Pilat kha Barabbas kan thlahpiak tiah an hal lai i Jesuh kha that tiah nan ti lai tiah an lem khawh hna. Sihmanhsehlaw mangki bawipa nih cun, Hi hna pahnih lakah hin aho hi dah kan thlahpiak seh ti nan ka duh? tiah a hal hna. Annih nih, Barabbas, tiah an leh. Cun Pilat nih cun, Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai? tiah a hal hna. Annih nih, Vailam ah khenh chih ko, tiah an leh. Sihmanhsehlaw Pilat nih cun, Zei sualnak dah a tuah? tiah a vun hal hna. Cu tikah fak piin an au ciammam i, Vailam ah khenh chih ko, an ti. Pilat nih cuti i ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo i mizapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah ti kha aa lak i mizapi hmaiah cun a kut aa ṭawl i, Hi misual lo pa thihnak kong ah hin kei cu ka thiang, nanmah tuahmi a si, tiah a ti. Mizapi nih cun an dihlak in, Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh, an ti. Cu tikah Pilat nih Barabbas cu a thlahpiak hna i Jesuh cu fung in a tukter hna i vailam thing i thir in khenh awkah a pek hna. Ralkap nih Jesuh an cawhdeh. Cun Pilat ralkap pawl nih khan Jesuh cu mangki bawi innpi chungah khan an luhpi i an company dihlak in an kulh. A puan kha an phoih i puan sen an eih. Cun hling nge in bawi luchin kha an phiar i a lu ah an chinh. A orhlei kut ah fung an putter. Cun a hmaiah an kun i an cawhdeh i, Judah siangpahrang cu saupi nung ko seh, tiah an au. Cil an chak i fung cu an cuh i a lu ah khan an tuknak. An cawhdeh dih hnuah puan sen kha an phoih i amah puan kha an eihter ṭhan i vailamtahnak i khenhchih dingah an chuahpi. Jesuh thing ah an khenhchih. Cun vailam ah khan Sairin khuami Simon kha an ton i a vailamtahnak thing kha hramhram in an putter. Golgotha an timi hmun kha an va phan i Golgotha ti a sullam cu luruh hmun tinak a si. Mitsur hang hnitkha he cawhmi kha an pek. A vun teh i a ding duh lo. Vailam ah cun an khenh chih i a thilpuan kha phe ah an i kah i an i ṭhen. Cun an ṭhu i an cawngh. A lucung ah cun sual an phawtnak bia an ṭialmi kha an benh. Cu bia cu, Hihi Jesuh, Judah siangpahrang cu a si, ti hi a si. Cun Jesuh sinah cun mifir pahnih an tah ve hna, pakhat a orhlei ah, pakhat a kehlei ah. Cun aa chawkmi paoh nih khan an lu an thinhnawh i an bia-eng in, "Biakinnpi hmanh pei ka ṭheh lai i ni thum ah ka sak ṭhan dih lai, na rak ti kha. Pathian Fapa na si ahcun nangmah cu i khamh kun ngat, vailamtahnak cungah khan ta na rung ṭum kun," an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le upa hna nih khan an cawhdeh ve i, Midang cu a khamh ṭung hna, amah vial aa khamh kho ṭung lo. Israel siangpahrang cu a si kun lo maw? Vailamtahnak cungah khan atu te ah hin rung ṭum seh law pei kan zumh hnga cu. Pathian kha aa bochan i Pathian Fapa ka si a ti. Pathian nih a khamh le khamh lo kan zoh fam lai ta, an ti. A sin i mifir an tah vemi hna hmanh nih khan cu bantuk cun an nihsawh ve. Jesuh thihnak. Chun in zanlei suimilam 3 tiang cu ram cu a dihlak in muihnak nih a khuh i suimilam 3 tluk ah khin Jesuh cu a au i, "Eli, Eli, lama sabakthani?" a ti. A sullam cu, "Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak?" ti a si. Cuka i a dirmi a cheukhat nih khan an theih i, "Elijah a auh cuh," an ti. Pakhat pa cu khulrang in a va tli i puanchia kha aa lak i mitsur hang ah a hnim i fungpar ah a ṭemh i dawpter a hun zalh. Sihmanhsehlaw a dang nih khan, "Um rih, amah kha khamh awkah Elijah cu a ra le ra lo kan zoh rih lai," an ti. Jesuh cu fak piin a au ṭhan i a cat colh. Khi tikah biakinn chung puanzar kha a lu in a taw tiang aa cheu. Vawlei kha aa hnin, lung kha an i cheu i thlan kha an i hung. Pathian mi a rak thi ciami tampi kha an tho ṭhan. Thlan khan an chuak i Jesuh cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah khuathiang chungah khan an lut i mi tampi nih an rak hmuh hna. Jesuh a congtu ralbawi le a sin i a ummi ralkap hna nih khan lihnin le thil dang a ummi vialte kha an hmuh tikah an thla a hloh hna i, "Hi mi hi Pathian Fapa a si hrimhrim ko," an ti. Galilee rammi Jesuh a rak zul tawnmi hna le a rak bawm tawntu nu tampi nih khan a lang in an chawnh. Cu hna lakah cun Mary Magdalene, James le Josef nu Mary le Zebedi fapa hna i an nu kha an i tel. Jesuh vuinak. Zanlei sang a si tikah khin Arimathea khua mirumpa pakhat a ra phan. A min cu Josef a si i amah zong cu Jesuh zultu pakhat a si ve. Pilat sinah khan a vung lut i Jesuh ruak kha a hal. Pilat nih Jesuh ruak cu Josef kha pe u tiah a ti hna. Cucaah Josef nih cun a lak i khiangrang puan thar tein a tuam i amah thlan ca i lungkua ah a cawhmi thlan thar te ah cun a vui. Cun lung nganpi kha thlan khar ah cun a khar i a kal. Mary Magdalene le Mary dang pakhat kha cuka ah cun thlan lei hoih khan an ṭhu. Thlan congtu hna. A thaizing ah cucu cawn ningani a hun changtu ni ah khan tlangbawi upa pawl kha le Farasi mi hna nih khan Pilat kha an va ton i, Bawipa, hi milihchimpa nih hin a nun lioah ni thum hnuah thawhter ka si ṭhan lai a rak ti kha kan hngalh. Cucaah cun thlan kha ni thum tiang ṭha tein cawng hna seh. Cuti a si lo ahcun a zultu hna nih khan an va kal riangmang lai i a ruak kha an va fir lai i thihnak in thawhter a si cang tiah mi kha an chimh ko hna lai i a donghnak i a kan hlennak hi a hmasa i a kan hlennak nakkhan a chia deuh sual lai, an ti. Pilat nih cun ralvengtu nan ngeih ko hna kha ta, va kal u law a him khawh chung him in va tuah ko ngat u, tiah a ti hna. Cucaah an va kal i thlan cu him tein an cawnghter hna. Lung kha ca an khenh i ralvengtu pawl kha run veng u an ti hna.